Jakarta, tanggal 19 Agustus tahun 2024 Koalisi Indonesia Maju, KIM, plus secara resmi mendeklarasikan dukungan mereka untuk Ridwan Kamil, RK, dan Suswono sebagai calon gubernur dan wakil gubernur Jakarta dalam Pilkada 2024. Deklarasi ini berlangsung di Hotel Sultan, Jakarta, pada pukul 19 waktu Indonesia Barat. Ketua DPD Golkar DKI Jakarta, Ahmad Zaki Iskandar, mengonfirmasi bahwa deklarasi ini akan dihadiri oleh sejumlah partai politik yang tergabung dalam KIM Plus, termasuk Golkar, PKS, Gerindra, PAN, PSI, dan Demokrat. Ridwan Kamil, mantan Gubernur Jawa Barat, akan berpasangan dengan Suswono, politisi PKS, untuk maju dalam Pilkada Jakarta 2024. Dalam pidatonya, Ridwan Kamil menyatakan keyakinannya bahwa pasangan Ruth Suswono dapat membawa perubahan positif bagi Jakarta. Kami berkomitmen untuk menghadirkan pemerintahan yang transparan, inklusif, dan berorientasi pada kesejahteraan rakyat Jakarta, ujar Ridwan Kamil. Suswono menambahkan bahwa mereka akan fokus pada peningkatan kualitas hidup warga Jakarta melalui berbagai program inovatif dan berkelanjutan. Kami akan bekerja keras untuk memastikan setiap warga Jakarta merasakan manfaat dari pembangunan yang kami rencanakan, kata Suswono. Deklarasi ini menandai dimulainya kampanye pasangan Ruth Suswono untuk Pilkada Jakarta 2024. Mereka berharap dapat meraih dukungan luas dari masyarakat Jakarta untuk memenangkan pemilihan ini.